So sada kaham joto ani viewers no ang extremely sorry thachingo semalia ani uroni joto se kotor bano phun khaika kai kaisa important kok ni bagoi ang abono noni nakar sano nong joto ani viewers ni thani takokte bukuk soni thani ang live indian maklai ka kicha sorry ang belani mistake Gano bahai tong balai khakal no kaham tong bane no ani takokte bukuk song sap tong to please kicha hano hai ang ma phabi kadang bas kango sabso tong kicha comments klai sagrada no sabso phai ka do okay sagrada do please sabso tong Monica ang bo phai ka dara hambai munaya hambai ang extremely sorry thajingo ani tom sanai tabuk ani kotor kol khai ka baroni joto sra kotor okay bono uru generator ka bisu tong okay kok sungano tau su kol khai tong ta sang japs malia tini ano live video khana dino ang samalia kepis okay kisa so joto takuk tai bukuk sono ang extremely sorry ani tini ekdom samalia ani kotor ani bare kol khai tong kha hingkai ta abon bisingo thaje malia te ang tom sajinai te nonobo ikai abon bisingo thik ani otak sa mobile no call phai ka hingkai ang tom phaka pro obono khochoya kana khunju hake dijak tin dikha ani khunju rakhi pura nogo to masi ang video si just delete ma khaijena video nang laji mas paika ikai ang video nang delete khai mare nai tabu ya kisamun purang but amono tom sanai tabuk undisto pana khai mare nai to kore tom khane ba ikai so ani friends song sab sab phaka doti sai please comment khagra de norok bas kangwa ang hano hai ma phapika do please kisa comment khagra sab sab phaka kisa ang thajungo kisa yang thamani bagoi line karma khaika no jotono semana bekena jotono ang kisa nagar jadi ano so tabok sab sab phaka chini BM ta khok to tong kho iba omega by to tong ko please dok ja sagrada no norok ni hamjag mong norok ni support mang ka ke belano khusingo sab sab phaka do please kisa thajigo tom jani kok sai to mani si ang pokwe thang actually ta ikai Hi, hello. Joto non hambai sanja kaham. Joto ani viewers sono takuk tai bukuk sono. Bahai tong bai lai do please comment kekede welcome phai kaham ya for joto ani viewers sono. Thajugo kicha kok sawai tong mani si ano korka takuk kok sumane o kok sai tong mani si ang
kita bijing ha kaba mathang pai kya ingkai tabuk kita common khaidi nor questions khaidi ingkang thajogo ano khokta takuk sumani tamo anga chini lamao dino last time o choba okholpro o choba o joto borok phaya baksa borok phaya ang munukha phaya no baksa jaga ekdom borok kom no phiaba borok komphano tebo okhol ka chini Tiprasa rok je onodorone je da borok tui samung tangna iba je borok khumbu borok tui samung tangnai borok to phaya borok phaya ke bofun anu gya just chini nukhang ka bang chini TISF ni ta TSF ni ta chini civil societies rok civil service khene rok borok phaikya ngai ta chini Tipramothani ta khoksong ta sarta medal jong phaikya otherwise te kebo phayang nukmani engkai thajong ano khoksa ta khoksungka amon tiya kono hika ang sanamu jong tabuk borok to kun dino bo mahkai phaya kun dino bo borok phaya okay sudo chung sim ingo kok sime je saimono borok haida hi hello Hello everyone. so nong bas Joto nono sanja kaham. Bahai tong bai. Malubi Vlogs phaisa be kadang bas kango norok bai kok sanani bagoy so Malubi Vlogs joto nona hi hello gari ni taraf se jo Hello. Joto nono hambai. Hai ma bagai tai Mithun jena support kalai ma bagai. Joto nono sanja kaham. So bahai tong bai lai. Sabagra deh. Tao just mai sapai phaiba len suka. marok ta kai bahai tong ba tabok bahai tong Kamu tabo mai jun dak dak te elbo phaina bagai mai char do suka. ang thajingo live video phaibani Dak dak te bai me songi chama. live video phaibani hingkai ani kotorano call khai dike ঠিক ঠাক মানে যত সে কতটা হingkai bottom hingka o phun no call khai do hingkai phun khojawa ko noi phun dage thepai dike hingkai pura khojani camera o se nugoi tongbai sio ang line se kar khai mari sio thajingo ang porta dile se khai re nai pai hingkai so abon baga ang ani takuk sono bo ani tarok chang ekdom extremely sorry hine amasan ka hingkai lor de kok samang sa hingkai khujo thepai kok khate hingkai ba tir silong tamo moi bai maisa kasa nono suka tamo maisa kasa henoi chini tir silong tir silong Dal bai. Ke tai huk ti mos chỉ còn mos đen cái tai bando của ti môi nó có mai sa ka sakra di tir silong tir silong silong tir nung bahai tong angle tir rok thungya ko waisa pana thu thungja ya ba saime ata kanung le ka tir silong sijang ke ba ko koroi aboni ni akhana nung hamjago sikanai ba nickname rok sikana ko koroi aga tiro thungna ringyo night watch night talk kabro nini watch night talk kabro acha ani dia night talk hai diba thank you so much mo keshu ni watch okay ani life mo prothom mane watch to age o paikha saya phoma acha agi to teo paikha phe ba mo kai kisa high price ni ba hamjago tang keshu company ni mo branded jai hok abo saila kore kata hai diba ingkai bahai tong salagra ni dom sagra de ingkai tir silong nung tir rok thungna kaham ko ang semano nung tir thu thung na mu thungo ana sagra de do please anga bonte kaisa no question khana eba nung unu box ang kija ko club salai ni tir no tuya ko noi first of all nong ana sai khana digare kija nung tir thura thung ya tir muda muthung please hamja ta song de hamja song kai ta nung ko koroi sai pon tong mano jadi kaham song ka ba thungo okay kaham kok thunga bonango kai tir to actually tom sanai tabuk sana থাকে তো জুয়া জিনিসটা ন হয় তাই না জুয়া no thungdi but kisa limit ke thungdi tam hai rong no takuk ang no sana nai ya nungan sai te bujibo phia bang kisa nini যখন te tir silong ne nung mung suja ka bang no masum masaka so anna kardi ang kokno no samani bagoi okay
Acha imang nuk pur gat nung thungu ta kok kore thungdi but am suk regular ta thungdi ta abun abono obasta khlai di abun abo ek khana ta kai tamu chini boro rok nu tung nugo para rogobo bebang borok no tir unguta mane tir thunga bogoi chai to go tir thungu baksa rang nosto ungu baksa rang manu ke man mane le kom thang mane le kabong man ke ang to saimia bhage thung ang life ang tau khono tir bu thuye ko ang juwa jinis ta no ekdom hamjai ang haksalo tongo nang kha ang kubi kubi kok sakang kai nang kha ke jang tuagle nung play ke tide ke nunam bu sunga kai ang tabu nung le yakar pai ka ke juwa jinis ta ko ang ekdom thungjai gata tani male ang ani babu bu agi wo thungu tau bu thungu tir rok joro joro thungu kai juwa rok kam ha jinis ta no ang saksang ani nogo ang nuk khable ani mokol bang nuk jak bula awon bago ang o bang kisa haksalo tongo ta nikai joto pare takuk ang koina musungo thungmane kokore regular thungnani rang kore oke kaham kong no regular bota thungdi nikai khas bises khai kono je chini mainors chare rok je chigon chigon borok nom tu jaga roko thangmane nukhang kai nung abono mane ebos khlai diam haironu mana khai di borok no ta thungdi rok ta thangdi rok hinoi nikai tamo malui blog chini Debbarma ni kogno kita porigari nung comedy official shot hi hello comedy official shot cái abor no kita nuk mane tomung bui okar rok thungi mano chara rok chara chikon chikon abor thunga ke ba dai ang thang tom hai to ke bor nuk ke ba kita mana rok khai di So biar mana ko kuso sai mana tirong ni ko kuso sai mana ha mokol banai di tuini toini ano imango nukmani tirni number tirni number 6 acha oh biam bai nungle mani kabayang oke nungle mano ang tini kita amsuk bisas kaita komuni korona ang saruk lak hapan norok question ke bang sanai engkai silong tir nung tabso jor de ka surok man khana tir rok thungwai bumsuk rok nini benefit ungka profit ungka amor anak cheno ge share kai sanai sini takuk chong tabuk bebak no tongo na ei tongo sini live video engkai malui blogs ta mumbai be mai chaka buko koi pamjak engkai koi busai ta khana nung kokore tamo mai phát ra các mai trái si như thế là vì này số mấy cái này khá chỉ có bao phải tani photo ka mai chaka ba asto to ka chai bamle toruk to kono problem kore so ani viewers sab tong 19 watching choli tongo tabok thank you so much please comment khlaigra di sab tong engkai munai moni ka to tongko engkai omega my dear brothers omega to tong pha pha omega thachingo kita comment khlaigra dong juri tong khangkai ang thachingo nungano kita comment e dara si ish dara hine nung comment khemani apkang line cut kharika so ang ekdom extremely sorry hine masa kang thachingo tan bukani important call phakang ke bang pick up ma khaika tongo dara okay bye tonggo hambai nini nungano koekta questions khemani tongo ang screenshot khaina rukjak engkai aboni tuya kana ang kisa kaham kang topic video banungani bagoi chai planning khaitong ta pheba ang ni nam ni niang ko tam net slu da jaga jaga ko kasau ani nyago net slu yable nini nyango si net slung khana engkai amoni ang video manok phana ang nini bum no kang blur khaide ni tamane nini bum kang sakrak amo tane ba youtube o nung jodi ano sadeni sapkai to ang sanai haipon ang ria mane ang ok question to ya kone ang video kicha banon bagai cha to mane uska gang bano ka kaisa nini kok to ye no je kaijak sala bai kaijak burui tamne bagai kharlai kam suk ni na question khemani kai ang bano kam pheba am suk success ungli abo kaman bagai ang bono tau phana tongko orong ka bono ang dilet si khairu chaja kai tang barabar nai ne khabo mana ang kok samani thik dang kha ani editing thik dang kha noi chai tong mani engkai ang actually odino bang ekdom laptop ba baksa screen o khaka je man taba angor kok sai tong no baksa engkai oru kok sai tongo
kang laptop na suka kono ang jemon nungano samane buri bai chala hinoi kaja chala ba kaja buri ne ang yaki bai no dino ang tarka phone ire bahai khe kono engka hake phone yakare ang direct ani laptop screen ang phunuka engka laptop screen ani uklugo ang screen tui phajak ta bono moi umti jak ang tui phajak engka mo bo kicha light ni problem jibago ang bono chroming khaimali amsu engka chroming khaibi angka ani uklug ni no ang mane uklug ni background no loya kono o je ani laptop screen ang thepana ni mene abo thebe mai ang thakata problems thaka engka ang bono side kita ma bera ka ani editing bu kicha hamli au dinni kang tafun abuna ang daya kota daja kelak uttom deborma tamono tuyo salai ta khuk tabuk no nini live naijago hambai ta khuk no bele na hambai kono kono tuyo salai ya nungano je bro question khai di chung question ni jaga kok sanai ke mung saya ke bahai tong sagrade kam no tong na amso khas kono important kok to chung salai ya je takuk song ba bakha song bidas no bakha joto takuk song bakha discussion khalayo engkai kok sao nung ano tipano question khaidi o question tu yakana ang kok sanai tai nung bo abuni reply ready ta amhai hai diba engkai to ani channel like khayo tongka ba like khaidi engkai silong tir silong to tongkhanga kisa like khaigre to please nung ani korong khana kai nung ano kisa comment khaidi comment khaigre to please engkai chini omega chutubai torotong laino Omega means matong gaming hini tongo ang tini no baksa video call bok hamani kai malawi blogs kai Omega ba ang tini video call khaika live video phe saka kai bo khai nogo game thung tu sakta game thung te kisa kok salai gana hino kai bo to university o tabo pori tongo kai boga ko kaham kana saka kai uttom deborma takhuk okra nung bahai tong sagra dano please comment khaya konoi Kendaro ni question ni upure ang kok sarai sadiano any question te kuno kok sana tong kaba kai tai kai malui blogs nini chare rok tong khai tong pora pori bai ka borok na pori yako so hi everyone. Hello Biar mana biar taka mayar tu cakap kamu sekali ke din dalam rogi sa dikira di. so joto no phai ka hamya pharo ani my dear brothers my dear sisters joto takuk bukuk songno norok bahai tong bai lai norok joto no kaham no tong hina kha kayo so सबसे फाइजाक 39 views then please comment कीजिए comment कर दे सबसे फाइ क्या ang thachingo phaiman no baksa so saiman kana eba baksa saimia kona ni kicha problems ni bagoi ang line karam thaka bm by the borom saka tongo by okay by o by tongpho o by tongpho bo bm ta ku bm tongpho bo inka ni kumu no kami bm by ni na comment Hambar biar mana. bm by nung ni kumu no ka inka bini busai bo ani friend no norok kok sama no nai tongo ta okay nai tong di ingkai malwi blog ni busai bo ani friend no ingkai nunu kha saimia ko ang khai to bini live video thak bini video ro thak kan nuga no tini bai 2 mas 3 mas sakang ni video ro ko nung thang nai kha nuk nai I think o somoi ro ko tongo porok ingkai tabo khai to nogo koroi bin basai bo ingkai angka di sini bin basai no nugya ko kumuino nung ni bin kumuino nugya ko bo kaya kokoroi kaya kokoroi nung nuga no salsa nuga no salsa kaya tawana de nuga no Hasa angka nuga no. sinewo angka to sinewo to bin pasai bani friend no Lini ko berpakai kai ngari yang go berai kaya piano. bobo ani friend no Ika Borai hi kumun viewers, muncap to yang bagoy. 64 viewers. Hi my dear friends, 76 viewers. So, joto ani takute bukuk sang bahai tong bela please comment khai di ano kita. Norok ni kok ni upure kok sanan bagoy ang ini khas par just joto borok para friendly kok sanan bagoy Sunil takuk Sumit Debbarma dara nini khorang khuna thogo. Oh my god. First time ani life ano kuno kahe takuk. Kuno khorka takuk ano sa nini khorang khana. Nini Emonki kurang kena toka papa. ani nok ni borok phanase mane ani log So
Ani location phone ano tom sang. So Sumit ji Mithun ji ni bini khorang asa kan khana tok za kan kai like kai sari di. So like kladi please kubino tai comment kladi joto takuk tai bukuk no. Ani location phone ano tabuk jarati am hai saya ko kini ni khorang ekdom khana tok go ekdom hai rokene. Kai nung samani bagoy belana hambai. Thank you so much. Ani khorang to ekdom rangsa bo. Wah wah. Kai tabuk tai sang. Agni ni buku bahasa Ani tor bukung ka teh ko. coba sekarang. Kayak mau totoran ke rangsang ni totorasi. Belena khana tok go. Inke anggan Maha. rak dusta ko hangkai ibu ya kano haksal tong phane si khai joge phayo ani gando khana na bogoita ani khorang khana na bogoy man amsuk rasamani kurung ko kungkila khorang haing thong ra chak hangkai so actually inke sumit bai bahai tong sagare do inke ani parao khoroksa sumit hini tongo nung dang khang semi abo to but nung to ani parani yana sumit to nung kimia tai bo simi bo joto tongo hai deba na ang hai mung bote bo tongo mitun na an parasi tinjona tongo ani hai mung ani parao si inke do viewer song bahai tong kai omega no nin thane photo ro tonga ka phone digare kita nin busai ni ni logi song ni chini sorry chini bm ta khokno inke kore hinga to ko kore salsa nugnai BM by nung mayro sa ka an pokro ni thok chonomi phika nung mayro sa ka sagrade do please 82 views thank you so much kaham no tongo okay hambai belena hambai okay mayro sa ka dara sumit nung mayro sa ka do please sagrade okay do te 82 views tabuk joto only for 4 likes please like te baki rok ani viewers song te baki ani viewers song like please sabo tong 81 views tai no ni kuno kok tong kai sungi mano nokha bai ha se kumai thang phano ani dami thunni khorang no khunamani pokolak oh my god wow ang teh Ba ba ba. oh baba Bela ke khana tok ha. ang kharan simi ang tabo nogo phekang kita nogo pheka ang tai blog rok baro dia mai mane ani blog baro nai bolte mahaya শুধু গান rasa mane blog simi si baro sinai tai apa kayak anu bui hamjagan fainai ta ঠিক kayak ani khorang khana to jaga kono hai diba pia bang ang sanai norong joto no 100 views record ani live ni first time 100 views phaija maloi blog yang se nahal ano ang kaisa screen tamane tini 69 views unta okay anyway tingkai ani live video ko apro ko ani gan rok khana no ngo rasamung khana bogo phaya sakang jora tola khunjuru hake tik ferita je pura ang rasab nai ika rasaman pore norok khana tuk jega ke thap khorna ni bogo ready khatong dita ika so bogo jo tan viewer song no ang koija onro bo kita comment khaija di hai no hai 100 views ung tong kham ika but like ika Shilong tir nung ani message no delete tak khai de please message tane delete khai message delete tak khai jade ang joto no koyo no problem je kono kam ham yaungo inkai but send khai mani sakang ang ka so sending khai mani sakang um nayo send khai di correctly khai kono inkai kok kore abo kono problem kore joto no khai o mairo inkai hapo nang je samani saja ka ja kono na karja di tir Shilong angni tene mapsano kok kore inkai te viewers te 89 views inkai maloi blog no mukisa kok sagra do please maloi blogs kok sagra de के bo like सिखाया सिर्फ 14 like हो ताकि वो like है को so please बाकी जे like है like खाई दी aso nrok aso kolong ma kan nrok support khai kya inke like bu kisa sini de vai di so sabo Raju Debbarma hello Raju ji welcome tai sari kaham bahai tong Barbie hello Sumit bhai
Bye. Hi, Barbie. So, BM Monai Saka, hi, Barbie. So, Barbie जी, BM के साथ ज्वाइन कर लो. आपका न्यू है तो ज्वाइन कर सकते हैं. So, hi, Raju भाई. Bahai Tong Sa. BM Monai, Mairok de Saka, Sagradi. Asuk di pore tirin no sa kok masawa. Ingke yang bahana tabuk sobe dog baya. Ingke yang bagai el birogo aja ya. So nini kok tang mitu jini el biwa kok tang sama ni bila bila ke kana toto kasawa. Ang kana kana woi si mamuni ma tongo ni kok tang rok kana woi. So mairok de saka sakra di. Jakhabai nungke ang sabai drop no just takti sabai ko itu jeni elbiwa hayo hingke paso bin elbiwa no kan kayang somoy man ya hingke mamero song dongaban bagai hapta kya hingke just on clay simito niwa Tiprasa music hi Barbie hi BM Raju Angle Mai Chaka Oh Tamu muy ba Chaka Sagradi Raju bro Nakatumaleng takay di ba? Hah? Nung kok sagrade, please kok sagrade daw malabi vlogs, kok hetong rade. Kita relax. So 5 like ko ha. Samson like kaisa klari ka. So thank you so much. Tay bu like klari di je like kaisa gya. So full support kaiba di jotto no tiprasa sorry hi Tamo ba am sugni ni video raw nugli asa hini Namo bhai sudah. Namo bhai Nini video rok asuk ro Thank you, iya thank you. ang video ro ba na si somoi si mali ya Thank you so much. Pekuar Jala. Pekuar Jala ang like rika. Thank you so much. Te baki ani dia friends yang bu like kladi please. Like kladi option maya hengkai ang sanai. Right corner upside on. Tinta dot tongo dot then click ang porikai. Tolan kladi hengkai no. Like ni option manai then like. Click on the like button please. 6 like 6 like. Thank you so much. Thank you. so thank you so much Te ani tamdari dear like khai friend ba song, bagai dear brother song, takuk tay bukuk song. Sabo tong kita common klaiza de please. or 23 da kaka 20 za like khai ba di 7 tang ka Okay, tak sakra de tay. so ta baki te khai di khai di ani para tamo Bini para pe kuar jala punung tabu danuk. karjola एक like thank you so much एक like हो गया हाय अमित भाई राजू भाई saka ang bo tonggo Ang botonggo. Okay, hambay. Smith bay dana Smith bay suike samali. Smith bay ni sa. hai Raju tamuk lai Hai Raju tamuk lai tong. 9 like उनका Like 9 like. Thank you so much to the viewers no. So please comment कीजिए. Comment करके सबसे होता So no ni kuno kok sungmani to ka ano sungi mano no problem. Je sunga mu sungmani baka khulo koi sungi mano. Kai any questions tini do faham karani tuye konoi kai je kono chung kok sarai nai hai de bana hama ya ki ang sung di hene samane je ki ang saimano ma haya
norok baksa ang je chana musung mani ang share khana musung amo simino kan norok share khaidi ano norok je saima mani eka chung share khana chini kok sanai chung kaham ka kok sanai engkai chini takhuk ni jotono poribai di chini takhuk BM Debbarma ang sai khana dinai takhuk BM Debbarma je bini kok tangno porine phakulai ani mokol ki tom jani disabut ko khipi bura si chaya ko bura chale leng kho do takhuk BM bura sani kicha ngo tom sane tabo kok tang sai khana gani do phakulai sakani nok buraisa ani tara Mithun ni bagoi joto khailai di like kaisa wow thank you thank you so much Selamat ya hamba, ani bago like yang ta khai di ani berai. bago like ta khai di no bas je takhuk chong tini takhuk BM ni jodi nukha ngo bini kok tang no norok chaja khain kai bini kok mono chaja khain kai norok please kaisa kaisa tham share khai di bini baga kaisa kaisa tham share khai jabi joto please ang no so comment section no thang di engkai comment section no thang kono emoji click khai di emoji click khai kano ojaga thumbnail manai please joto no tham kaisa share khai kai takhuk BM ni bagoi bo amso kok kam bini kok tang amso khana to kok tang sui bo beleno khana to khai kai so abul bagai tu takuk sono koi jao nor tu no kaisa tham share kene ni bagai bini kok rano khana tu da khen kai kai tai takuk song so please sub tong 22 views but only 4 1 2 3 4 comments 9 likes kai Raju bhai nung maro da chaka sagrade kicha comedy official like done full support thank you so much like done ke liye bahut bahut dhanyabad like done ke liye thank you so much Tamo, Dina. Aku ketai push buku ini di Taufik Tuma. Ini di Taufik Tuma sungguh. thabo phakya dina bondhu depta khuk tai bukhuk tinini topic hine kono korai just nung jodi ana kono question khana mi khaimano kono kong tiya kare chu kok salane ha kai soiman amusi kok kai mainly kono topic to kore tini just friendly kok sana bugai ang phaimani tini ke an logi to ngonor joto sama kana jo kaisa malobi blogs ni bago kaisa joto high hingrade bono so malobi blog to bakhe to malale tini cái bahai tong phai ka hamno ya pharo dina bondhu deb nung bahai tong sagrade to please comment kai sagrade bahai tong cái tabuk 17 views 15 views only 15 views te sab tong please ang tini amso khas kuno kok to saglak ang tini bisi bo tong lag live video go sarapsa no tong na ang I think 1 hour si parang lag tini cái kijan dagan suara tong nai tan bo tini ani tini bo kuno kok sanani bo bakha bo kore thaicing gong kisa kok sana bakha tongmani kok sawi tongmani o jarabo pheba kisa important call phaya kono ani je kok sai tongmani abo pura mistake bokhoroni kobon thongba kya ingke tabuk na jodi kono sungkai ka bang sai manai otherwise bami ang nai abo je kok kai kai mainly do sabo lai thangmani salo chini tiprasa chini kok borok ni tiya kono je lama wo root blockers khlaimani jaga wo sabo thangka khoroksa to ano sahar ka chini omega bai chini takhuk bo sakano ki bo thangka hinoi ingkai tai sabo thangka please do sagrade ano kita sabo thanglai kha kai command kai sadi tai sabo ni totar rok kichik bai kachir khongmani ingkai tabuk jana views ung ton nai tongnai rok noroni bisingo kebo da bujakha pulis bai ba kebo lor lomjakha sabo thongo jaga o ano sare ke o dini kaisa ang kok no tuya kono ang sanane muchungka ba tabo ang saya ko sakang bore no rokja na sagrade sabo thangka o dino commons khlaioi to malai blogs nung kok sakar kija
So norong bukabai je kono kok sungna musa kangkai sungai mana so comments klaidi. Cái nhìn cái đầu cái trong cái tàu đó bro TV này trong khó. Cerai roh mai capai TV na itu mutabo. अच्छा cái bro bati ni udam bro bati ni School holiday. bro खाना बता holiday. Kini bro ni sekolah program lokjoli on gaban bagai holiday rika. Hingkai kisah iko ambagai kisah res mana hingkai kisah kutuk kai ko thu mana tini gam bagai ko nung bai baksa LBW habja. Ni ni ayang ko So joto no support kana bagai ni ni wifi belai belai ke hambai takuk ta ni ni kana. wifi tong mo bo wifi connect khai nung 5G da connect khai na 4G connect khai jak. Tan mo net plung tong ni ni ayang ko. Net slow network. Kini takho Tahu nama koyak din bisa online net. kini takho BM phai ka na ha ke jorale thango jorale phayo. Jorale thango or papone. Laptop bo. Tamtan ko pa. Jorale thango jorale phayo kami ni burale kumau. Darai mithule bufuru phainai nini kamio malanani muchungkha. Angle. Phainai monai I think this month of phaimano yaka next month of phaimano. But umas ni boyar jamatia ba game over boyar jamatia thank you boyar jamatia kamo ungusing khana ne bote Hambai. dada ni basla boyar ting khana hamba to dagwa je ang saima mane mote kai so thank you so much hapano bahai dong sagare do boyar abo dang khang saimi ya gai dina khajani Tiprasa do farok okay wait just a minute. Acha munai BM di koksi paya ko black ya tongra de ka munai BM anu samani ang phainai umaso na phainai umaso ya ka ang no kaka o ko nukra ang seda kai amo ungo sen darani baslam kai babu nung bahai tong sagara de mayro do sai sakhano kai ani channel phaimane bokoi belena hambai kai tai khroksana bo sagara de kisa ang sali abini mu bahai tong ni ama song bahai tong kamda tong bai ni ama song ni babu bai ni ama Oke, ang umaso phaimano last di gewo iya ka bang next month phainai ang Tipra hawa phaiga kan ro baksa malai na jeske pano ang sai tonai malai ni bagoi norok joto ba baksa ni viewers no baksa malai na baga ang malai kan belena tong thokjak nai ingkai ta kroksa boyar kaham no oke ingkai nung tabuk tamu khai tong pore bekera ni study pa beka ingkai dina bondu dep takuk ni kok sanai angke nungke kaka ang bo ano kaka ano boyar ana bahai kaka nuksa ang utas khilkan aja gule nona kaka ranu boyar jamati Apa baba? ano kaka nu gong ba ang wani tau Oh ya cuma dia. ang bono sungka nung dara ni basla da hin samasi sama kaka au kaka hin sama ka aku kok koi ang kau tak sa hin dong bula dokon ani si ang nono sungma ani mistake kana kok kori tom hingkai sini taku kroksa no tamo Tuh, khajani Tiprasa to farok khasia Dina Bandu dia bini bujiani bagoi message করে hawa gratis. belai wana ma phai munai go belai no nangkung mane kok nung message rika naidi khasia no sago tong thona bogo simi sima no hayada chirkhoge mano jotono chirkhoge tongo dofa ne chirkhoge tong ba dofa ne nangmani somoyo bolog rog siriya tamono dofa ne sane sabono dofa ne sane ang tomono sanai nung ni jino nugoi tongo nok jotono nugoi tongo nasing naidi lai thangmani salo jepur chini mani kok borok roman script ba shunyani ba koisi lamao chini TISF ni students takuk tai bukuk song TSF rok tai civil society rok
jotoro lama kaza lama bo tui nungna musung bo tui kuroi mai okhui bo mai kuroi phiaba je lama tosa chung chirkhongnai chini dofani bago hine chirkhongnai chirkhogoi tongo phiaba tabuk je khumbubar tui samung tangnai da borok tui samung tangnai borok le masa bosi nugya bele oro hingke te kaisa ke o je mainly hingke ang borok no si sana musung ang tawne borok no khang jole mani si kokori kok hingke sida sida kok tiprasa bai tiprasa je SU certificate cancel khaina hinoi ta kuksong tai bukuksong bukuk khorokta ta ekdom famous o jaga bo omai jaga bo hingke te khorokja hingke chosma kanjak bo hingke te famous okay delisting khaina hine je chikok tonai te khorokja hingke ekdom kufung kotorma khaya kono saimi atom jone puruskar manjak okay man khana kaham kono bini history bo khana karo hingke jefur bo kok sawai thangka big ngo bini kok bini history orhonga khana beka bo tom karone o award man khaina hai diba na ke am to he boro rok tan bago nukje gang khana jaga bo amo bodo dofani kong no ble tan go phayang khana sade ano nor ke sade mon aboni question ke bari de mano ano rima kai ridi please tini borok sawo ki chini borok ni hukumo mukumu chini borok ni chamung numung chini borok ni sinimung abono chung narona nango hingke tabuk je christian takuk so hingkai bukuk so hingkai bo khe narok maya borono station be cancel khanani kok sa phiaba tabuk je chini kok borok roman script suimani abo chini mukumu hukumo no ble abo chini kok thaino ble কিন্তু o kok ni choba ke tan baga borok phaya tan baga borok phayang khana abo noro ano kaisa answer ready noro joto tabuk 11 jona nai tongo tabuk ni jorawo 11 views please noro comment kisa khai ready ano ki tamni karonoi borok phayang khana jai shri ram okay jai shri ram big fair anota pok di dada okay ang nono pogya ang nono bhaike pognai ba so thank you so much jai shri ram nono bo jai shri ram okay belana hambai te and all viewers no welcome khayu ani o channel o no takuk tai bukuk songno okay So, comments kalay bili sa botong. Comments kikas khailaya kay bakit kok sanay. Norok je sungna musuk mani norok sungdi kay norok bebak sa norok message kagay si kok sanali. kai sute baki takuk song ko juna tong tai ang usamia tai bisi tongla khoksa khrono no tongnai ang bo tai bisi chora tonglak tini ekdom ang sakbo kok sanani bo tom hangjago kok sana musung yang hai tong ta sak no mane kok sana tom musung go phiaba bukuri kok okhori ya hai tong kaun bo goi ke dara mithun tamole sanani mayung sirikmano se khunao chini tiprasa ni birmani chirikmano khunanai ke bo koroi sabono sawoi hamnai boroba thangoi chana abono tai sabono sa nungje samane ko bu chine tong mayung sirikmani abo chung khanaboi tongnai kobi ko no chung sirikmani sabo khananai ba bahikele khananai ko sakane chini tiprasa thik koroi o je tabuk te khoksa phaijak ka ang bini video no ang tini bunukha khoksa brunio sinoi tongo ang bro jati bo tom baba chini borono ble chini tiprasa no hai debana chini thui thansa no so I love all bro peoples or bro sisters and bro brothers jotto no ang hamjago but boroni khoroksa je media hinoi amsuk propaganda khlai tongo amsuk khaya kono kokno kabang sawai tongo ang chap simaya ni jeno chap simanja gata to mojani next le jaka bo chini tiprasa no chap simalaya borok sak sang no tiprasa si hiya borok ya bota bo borok gada kama tongo pe borok no tane kudine ba ang hai diba na bini karone ang te baki bruno riang no ang tane kudine ba borok le kahamsi riang brung tuk Debbarma tuk chung joto no tiprasa na chung joto no hamjago chung joto no chung jidi mili oi tong ya hengkai chung thanja ke tong ya tong la ya hengkai chung chuno buya keno tebo sikok hinai hena hengkai terrorist hinai ugrubadi bo hinai hai diba churi joto kichu kok sanai
Peba chung thanja tonga ke chunu keba mungsabo khaimi keba kono kok saya chung thanja ke tona no keba o kroksa bro news hune kaisa owner tongo bo bini views no bar dina bokai danga saimi suno bo boro asu pin mane tonga tabo kai chung bai chungna sakanga ne boka kok tiklai tong ang kono wansu na ka ang belana saya kala jogota ang tini bo naya kono bini uskang ne video to ang furbo na ka belana joli mane phaka ang belana joli ja khabono ang bono simi joli te baki brono joli te baki takuk te bukuk chuna ang joli tamne joli ne ba borok chini tiprasa chini THANSA riang chabo bru sabo Debbarma sabo koloi sabo ba chung joto no si tiprasa pheba o khoroksa no je chung o khoroksa no ki popo kona tiklai tongo Debbarma hinoi riang hinoi bru hinoi aba khano kok tiklai tongo abo belana saya mai to ani je viewers so takuk te bukuk so norok comments khai dia no tomo bini paper tom kok sanane mujuk norok bhai wan sulai ta norok nana nai bini video rok ang to nayu ang subscribe khai to nijak phebang tabo ang bono nona nisbisi baki tongsu tane buka ang bini kok khana kan bokhori tarsi sawai thang bo kaisa chini buka hamya mansuk tongo tai bo jotto borono bo hamya khai tong hamya masuri tong chung to kuni dino bo bro hamya bro ni logiri ya hene chung to saya ya riang ni logiri ya hene chung saya support khayo dara channel no hambai thank you so much belena hambai no takuk boyar no belena hambai okay bo borok kaisa yang to tumi yang kok yang ni ko bono ke bo kaisa pin dinai le tong haide ba bono bo kono kaisa jaga or support manai tong bo ke boni fan manai tong bo amon bogo se bo tinam hake bare ba no kok sawai tong ya kai bo ma ke kok saya haide ba যদি bodina hake pin maya okulu ko power maya kai bini background po power ko ba ma kok saya tongu ba ma na ma kok sa kendoro bo sadi buri ti tomo point of views tong noni bepar noni tu ya kone no bo naina je ta kuk song je 76 views toli tong tabuk of views ro no bo naina angka klayu peba anglai belano saji yang bini ko tu ya kone ang tesa musungu ang wasu kita se video banu na bini ko tu ya kone peba ang jara jara wasu ki na sudu ang bo bakse youtube walai to khai simi ching ang bo abage face to face ajo kok sarani kai amako bo marne ko bochin makano nasi simi yabo bocini tiprasa bai bakse Debbarma heke bo nasi simi mali yatabo ek to chini borom kanang sar onimes Debbarma ni tom kono bo joli jaka ang sab maya tai chini borom kanang sar to mane ranjit Debbarma sar ranjit Debbarma bini kono khana we bro kono khana tam joli jaka ang saini but ang kaisa kok ang koisa kusu kan kana mo tongo do ঠিক আছে bini bukuni tu amai kok okhor kana ang mane o bini kong tu okhor ka pheba bo kaisa ni bagai jotto tiprasa no bhaigai kuri jana khaina ang bosi bo kaisa ni bini kaisa ni bagai te jotto tiprasa no bhaigai sawai man ka ang amo kaisa question khaina mo chukja ko bono okay ke bono ang bogano ang bono koina mo chukta jodi bani video ro kon somoy ro na khakai kisa contact khaito kisa koro salai ke belano sane bo baksa tamni male belano hamya kogno bo share khaito belano saya kokno amo hai kok saya ko rono belano ang wana basi chaklay kiru phane bus kango to mo na ang saini kai abono noro bo jeri point of view to ha kanaro saimono bini kong tuya kono কিন্তু যত বড় গিয়া তো যত বড় গিয়া বলতে যত সে বড় গিয়া বো মাসানো ইংগে কিজা মানে কয়েকটা বড় তো কি বড় সাপোর্ট রাখাই বড় ওয়ান সুগিয়া বিনি শুধু নিউজ পড়ি খাঙ্গাই চিমি যে বিনি কক খানাঙ্গাই যে নরক যত না চিনি তাকো বিএম নেই কক নো পড়ি লেগে রে প্লিজ কিটা ইংগে বো শুধু বড় মানে শুধু বিনি কোনো চিমি চাদা কইতো ওয়ান সুগিয়া তা ফিউচারে কোনো ওয়ান সুগিয়া তাবো বু tahu bosan aja, mana kaya di sini Tiprasa nih bisungo Debbarma jamatnya kolai bro, joto no alada kaya jadi, joto baru jadi alada apa kaya cuma baru nih fan mana ya, 100% nih bisungo, tahu mana kaya di 30% Debbarma, 30% bro, oke 30% jamatnya, oke 10% amai rok kaya, tebaki rok kaya. Cuma 30% yung tunay beli, tapi si komunay beli cuma, hai dah, ingka mana cuma mamar cuma, oke,
abo jani hingke to tabuk chini takuk BM ni kok no ang porinai meskati kongsa baise bolong kotor sogoi mano hingke chini Tiprasa tongke tamo chini hano maya tongnai ba dara tuini yonggula kopal koroi chini Tiprasa THANSA koroi right, you are right, absolutely right. Ekdom nangkungmani kok sakam Kokti. chung meskati kaisa ba bolong tong ba pura dunia sogoi mano meskati kaisa ba chung jodi bolong sogoi sima kangkai o bolong ni hor ba chung dunia sogoi man bele tongmaya tane ba phiaba tabon wa sung di tabuk chini borok chung THANSA si koroi hai di ma chung THANSA to haka chung to chung khlaiman phiaba chung THANSA no wan sugya chung suru to manai mani tabo baksa neta rona di baksa neta ang kuno net ang baks joto bro ya to masa mangnoi neta bosaya brona mane masa mangnoi de leader stroke tong ta je kok pirnai borok ni tamo agiu na di boni bomai chomu tabo boroni tamo bahai na di tabo bas tight kud kana se ekdom futani khai यार nung sakang bari ya nung dopana hamja kangkai sakang bari dopana sine thokari sakno thane thokai no ha hai dana sakno tahani ne thokai ani je sumu nung dopana hamjaga phayo kai dopana samung tangna phayo kai dopana sakang bari ne thokai di dopana develop khadi sakang bari ya tai dopana je man thai Tiprasa je man thai no nung sandi apel khai di ke nung Tiprasa ne hamkresi na ya ke nung Tiprasa bepakup khai to ngedi ba Tiprasa nung bepakup khai to nung chung bi bepakup unglia gini hai chung siang ya bele chung siu agi bom ha kiri chung phai nung ta bom ha ri chung me kan nung phai agi nung tom koksa ta tom koksa hai di ba kai mani phayo korka to statement de dioi tong korka to bin statement to bori wona tong rang du hai di ba ang last time ka video ba no ka chung bosu borona rang dia tong to rang du mane rang si power chi borong ka to ma tailor ma ha keno pun ma samang ha keno hai di ba pun ma samang ka tailor ka kisa mang ka keno wak pusina ba man ka keno chung tom khai borok baba ka chung pusi jak te thong mane boni ko khana de chung ta ching te kuno wan su yang thong to ani viewers tong noro bo seman abon ko ro no joto pia ba chini borok wan su geta chung THANSA to ka joto khami THANSA kare khami hai di THANSA kore bo khami ka dina takuk dina ni ko pore khata ni uri phainai rok bai khe kaham 35 years loge rilai ka ha nok phang ni chini ha bubagara no khe basic ba phano naising manliya tai Tiprasa dofarok sabono poitu tanai sabono poitu sanai khajani debu Tripura ni sabo debu Tripura sika ni sabo mane ang buji male takuk nung kisa kaham ko suidi Engkai chini takuk dina bondu deb je kok samani abo belana nangkung mani kok nung ekdam nangkung mani kok saka bo kok himale nung tabuk je phatar uri phamane right aboni ni kok bo ang thamon abon tuyo kaisa ke sabai sukrubai je phatar ni borok phamane ke boni loge hingke chung 25 bosor dik na 25 bosor 30 ya 35 bosor tabor takuk 35 years boni loge rika কিন্তু chini habu bakara je chini takuk tai bukuk chuni bago chini Tiprasa to phani bagoi bini sakno nethok bo nethok kharai hena ingkai bo raja ni moto kai chawai tongoi bo saya karoi chini Tiprasa ni bagoi tui kaham nungno mojo nungya kare botol ni tui nai nungoi bo chini Tiprasa bagoi chirko goi tongo sak hamya tu ti phano কিন্তু bini bago kai logi ri maya tamni mainly ko nok akhan dang san mainly ko to chini boron mane kisil mane bo kabang resiti mane bo kabang tega seka tabang tom sana an buku kok tega seka tomo jamon mone kadi nung hammane ang nai meya nini ham kra ang nai meya mo sikok ama chini boron bobo Debbarma no bele bobo gara phano Debbarma no bele bobo Tiprasa no bele na nge nung Tiprasa hamboi thangmane ang nai meyo ang na kai buni bo sona ang budrine buni bo sona ang raja khainai buni bo soni borona ang tom neta sanamnai polungo samnai tomane bono tom sane tabuk montri sanamnai tebo Tiprasa na sanbiyo bas
ang logiri maya rang nango rang saji man tongo bo chini edisi tabu directly fund phaya ga boroni rang mane ba hai diba je rang mane abo to seman tongo tabu na di bobusuk ngo chini ngo tomone kerengbar hospital logo ambulance ho diu kaham facility ho diu ni tongo o kaham facility dina bogusi sini borok tomo mairum mai masaya work manja nok manja ari nok mane ble osto kai nini tipra hawo nung juri nini tiprasa ni nini istai jaga sakang bare tikekeri nini tiprasa ni jaga nung sakang tikekeri hai diba nini tiprasa ni jaga nung sakang tikekeri tong tai tikekeri amo polisi nung mane ble tabo nung hotat 5 বছর se kaya ko 5 বছর se chung kaya ko kai o 5 বছর kaya sakang no chung work nango nok nango tailor nango silai machine nango amorok chung sanai tong kai chung bahai lorai khai mane ba chini chung jekono samung khaitani tomo chini mainly problem ke tomo financial crack nang dara belai hambai nang mane kok hama bago thank you so much tbm studio tv tako belena hambai no phaimani bagoi joto ani viewers songno chung jekono samung tangnani bo kaisa politically samung phantang ya charai por tabung jena di porina bago busurang khurchonang charai khone porina bago haida mondiro thanga barang no mondiro thangoi tabo ang kaisa kok samani mane ang kaisa kebono hambe samana kok ya angbo hindu borono charjo thangbo pusa nang haida do abo to nijini upore mondiro thangde pusa dina nang je nijini bakabai dikha abo alada kok কিন্তু প্রসাদ নানানে বগৈ থাকা প্রসাদ ইয়াফাকা abo pusa nang hai diba মানে rang joto kisu hingai tabo khorka politics khane bo rang nango financial nango ta hingai tabo financial is problem he kai chung bhai khame nai ba hingai abon bagan sai to goi tongo bole nung ti prasa jori thancha ka chung direct fund banai man hai ba chini tripura hawo chini edisi ni bagoi pheba chung logi tongya chung palbak saka mota ka jaga samung ta kai chung chini je man thaino chung chini demand tongba je demand no chung successful khaimano pheba chini bro tongya bo bridge ram thani abo si bosau ke bo bridge ram thani busu rang saka bo lama salam thani umsuk rang saka o rang ni kutu rang mangsi bo rang cha thaka bo kisirka ari nung amsu rang saka nung bo bai thang kok sadi haya ko chung chini Tiprasa ni area wo chini edisi area wo chung kam ke samung tanang na mili di thani samung tang di chung januar no si so puntong no si chung kok bai pusui tong ma no ka chung chini borok bai borok no chung tan pusimi ya tane ba tan ba chung kok kam semi ya tane ba na tan ba chung borok no chung net ungo bujur me ba bujuk mano pheba chini borok bujiya jesu pan sa de bujiya tabuk munai samana he ke buni bosoni borok no ke ও হাওয়া রাজা তো খাইতো নিকে বুঝো 35 বছর 30-35 বছর তো নিকে চিনি Tiprasa নং কাই 5 বছর তো না বকি চেষ্টা খাইছাই তো গিয়া হাই দিবা তে বুঝি গাঁও বগনো কক সামনে তো না কুমানে কোন চিনি তাকো কক সামনে আনো যে কোশ্চেন কেমন ননি ওয়ান সুমু বাহাই ছাড়ি ননি পয়েন্ট অফ ভিউ ননি পার্সোনাল ভিউ রক বাহাই নরব সাইমন আবো জানি ভিউয়ার্স যে ফলোয়ার্স যে ফলো খাইতো নে রক হাই দিবা nikai Malawi blogs nung res khana nikai ba no problem lep ngoi thangmano ga kisa kok sagara gan khobor baksa nini chare rok bono nasing tokana So, bye bye bye. bye Tri khaisa ka. tongmani baga am basa kurum Salai dia ko. Ang trai rok bo. Suna baga kisa beja khai ka fa. ani kok am basa kok sai tongman baga belena hambai So, bye bye. Oh, bye bye good night. Thank you so much. Ani invite khai ma bagai. Bye, good night. playlist khaitone de okay thank you so much chini Malawi blogs phame thaka takhuk Mithun anaros baba ni parawode takhuk Mithun anaros baba ni parawode ang buji mali ani niko anaros baba ni parawode hingkai anaros baba ni parano ang to inu hi sanai inu hi thari tapan ang buji mali ani kono nung tom jani kok sungka jai hok ano kila kok sungni ko kono problem kore sadi hingkai ngo tabuk haino ko ang thini sama haino saya klaijo ko bui haire ba chini habu bagarano kai logiri simaya chung chini takuk tai bukuk chung thangpa biu rangni bago rangni power
hai diba baksa borok bebangno buino huga logi diwi mano tane ba rang ni bakoy rang nango ta joto KISIKO main ni khe rang nango rang sara sabo tom khai manba hingke tabuk nai kicha misa je rang marmani kicha misa je rang marmani o rang si chung kicha khati woi chung next time bo tisa samung nangana khati wo teno hai diba na holo ta chung man kha keno buino ri man kana buino bak na kha ungya bele ek to directly fan phaya directly rang si phaya chino jaga bo hai diba hingke je rang tumon abono chung khatima khatinai chini dofani bagoi chini phane buskang ni samung ni bagoi lama kaham sanamnani bagoi sekambore development nai uta sekambore develop bhaga tung develop kana sini ADC area wo school kaham tangnai nok kaham tangnai hai diba amar ono chung bhagai khlai mane abono chung mansuko chaito chung ya ang ya hai no mane chini je Tiprasa hamkra nai tongnai ro hike abono chini para thanga konai ta khone chini Tiprasa to baksa boro to siya ko je sine boro kha mahaya ko je siya samia borok si ta phona dinung jeto kot officer rok kot samung tanai je sine rok kebo mahai kai samung tangya hai deba na joto Tiprasa login tong hingga je kicha mija siwi basanai borok khetomo ang tabu kok sanai thangta ang khetomo speaker ano ang speaker bele ano sakani honai battery ta ano battery nang bele kok sana bogo charging nei deba charging hingga battery ano phikungu dai ronai battery ano phikungu dai ronai kang thangnai boro buino kicha battery bangnai ta ano kai battery ekdom kabangma go full charge battery ano kabangma ronai hingga ang kai thango buino kok sanai faidi ano borok sanai ke nung jesuk buino kok sotone tubi mano nin phaichungo amsu no ang charge khainai full charge khainai hai diba amsone battery dana nini oro hinai sanai engke boke thane chabono kok sanai buino para thanga konai kok phina ta ei phadi andolo phadi angbai samung tangni tom samung tangnai andolo hapadi nono bo kisa battery dinai nono bo kisa battery charge kanai kicha bono ke charge khai dinai kintu asol ke sabo boke mano busu kabangma battery mano boke kabangma battery mano kete bagir kete kicha charge khai ruta charge drop engka abo chin borok wan sugya engka je kok sapane bobo to kuno wan sugya go bobo just tomo sudo ang manai tongkha ang battery masai tongkha bini power manai tongkha ang musuno saksano ne thoke tranai sakska ganang chai thanai bas de kuste je saksano ganang chai thanai ta baki to tom sanai bangtai hai deba na abo norok jotono siu kai chini takhok BM ni kesa kok sagana ko so ang norok koina musung joto ani viewer songno chini takhok BM no please norok bini kok thuma boss poila na simi paithak jorote bo kok thuma sao norok please tham rina bo ta pokjari jotono kaisa tham rijak di hingkai ang kok samanok chaja ka hingkai ani o live video no like khlaijak di like khlainani option maya phano tongmano ang saimano maya hingkai ang norok no sanai norok ni tham right corner ro 3 dot tongo 1 2 3 dot 3 dot tongo oro click khaidi tai nini left side ni tolabo thik umtui jagabo nungni kaisa tham ni option like ni option o jaga click khaidi please engka apuni bisingo chini BM ni kok thumano rok khana to jakangkai kaisa command ro tham click khana bo ta pok share khaidi do please norok no ang jotono koijao jotono please kisa khlaijadi engkai takhok BM tom saka sindrai 1 minute kisa hingkai tomo sindrai no naidi busuk se naithok warjakoi naidi buchinai netarok phatarni phayoi tongo okay tongari do phatarni phayoi tongo phayo tokha kosomrok wansuk naidi chini borok wansuk yamunai borok na disipon sadi borok bujinani kore tabo nungje samani kok abo ekdom beleno nangkukmani ekdom beleno kaham nini nungje kok samani
oke hingke bini bosong hamjagota borok bujikara bini bosong ni borok hamjago o borok bangte tabuk ang kaisa kok example sai khana dene abonor please kisa khana de example tabuk mone khaidi ang buni logi tong do ang buni logi tong jepro chungbai chini borok bai bui he chini borok bai bui bulaikha tanglaikha tanlaikha hingke tabuk je ang te masa borok tang mone khaidi ang totally kok sanai tabuk mane chini borok hong ba buni bosoni borok judi waraikha bulaikha hingke je chini bosoni borok no je bon bai dong nai borok isara sana pro ki o borok le botan bogoi mane bonle musata khaide bo chini dolsi hinoi sara sano kuni dino sagala apur borok tom sanai jeni bukung bara jeni surname Tiprasa nukaisi paidi bujika amai sanai kendo kun dino sagalak omo chini borok si bono musata khaide ne kuni dino sagalak haidana chini takuk chini sar person kandi Tripura ni bin bahajok bujaka bin basla bujak mani jagao khoroksa buni bosong na hamjagnai iba buni dol ba baksa hamjane buni dol ni logi tongnai takuk ni busajok busal asong jodi bujaka hingkai tomong na bo norok saida mano amai ka waisa su ungwe na kai belani sakamo sada kamo haida tini abor bising tu yang norok ano comments khaidi ang sungkangke ang sarane mucho buni bosong ni borono je hamjagnai rok for example naidi miyaobo tomo valentines day thangka khoroksa bukhukjuk temas malia bo chala chini borokno bonus nuliya buni bosoni borok baisi bike kawai gurugo amar bade ar keo na hinsa kana ta wancho kana ta putane purung kana berai kana kintu tamuka bike accident ka ang joto comments pori neka borok ni jeta media o je famani 100% borok 100 borok যদি comments খাইকে হেনকাই ওর বিশুগো আং যত comments নাং পড়িও নে বেকা নাসিক নাই কথা কাইসা borok দিব comments নুজি কি খালমো সিজাং হেন খরকসানে comments ba মাই নুগিয়া তাকুকতে বুকুক সং খরকসানে comments ba ang নুগিয়া তানে বগাই হামিয়া samung tanghakai hamia skini logiwo hamia no kok phainai kaham samung tangdi kaham kok no phainai kaham prayer no phainai hai diba abono chung jotono saimano bini angmoni jibo amo command khai khaja kana ne mote khai khana to muchi to moni pheba am tu her ka amo na sigma agiwo tini bai 3-4 বছর আগে লকডাউন ni age khoroksa bukhukjuk udaipuro bini hamjamoni chalabo buni bosoni borono bo baksa durga mutai berenani mene mela berena bokoi okhor te dino ke tamuka building sakani bakraya konoi dead body manka hari ang bono suno mo jungo ta yar nung berena mo jungo ke beredi nini takuk bukho beredi nini boroba beredi buni bosoni borono hamjago thana tom dorkana khaba thaka tamuka bas klaika tamuka na abo norok semon angte kuno sanangle abo norono bujine jora tongsani kha sirugya jora tongsani kha sirugya khe munago habano khajani Tiprasa dofarok thangoi tongnani chini tungsano lama hambai chini tungsano lama pawa right brother ang sanamu jungta jotono norok bo chirkhokdi hai debana youtube phaidi nugnani buino phunukdi nugya hakai panji emsa panji hello hi welcome thank you so much panji ji thank you phaika ham ikai norok ba mai kai bongni against kok sadi chung dabo mai kai kok sadi do khoroksa khorono mai kai kok sawoi kono phaida koi je manai chi chirkhokdi kuchkuri diom hai borono
তাকে সিনাই borok basanai jar kino basaya borok buji khata amono chini kacha problem ang taibok tini ta bisu jora bo tonglia tan bang tini bisu kok sanani bo মানে এসো ইন্টারেস্টিং করে হাই মাতং jak nokka sak nota tai bisi jora de tongglak ang ingka ani viewers song norok je tabo ani viewers song please norok like khaya ko ani channel no like khlai di tai ano je nok subscribe khlaya ko hingka ba subscribe khlaina bo ta pokjak di please ang jotono koina musungo Dibya Prakash Horkaham Hambai Nanobo Horkaham Dibya Prakash ji. Thank you so much Dibya Prakash ji. Nung bahai tong tini poila comments kayo nung ang kayo nung tini poila comments kaya na hinoy. Tong na tong musung ka kudu kaya pia bang tini ano amsuk izzat riyang to kan shori. Sak kisa tom hai mat nuzak tong ka ang. Somay bong tong ka. So guys sab tong pija kicha paithak jero kita comments khlai ka ang pelana khusing nai ani takok ta bukuk chong no tini amso kok sana musuk phana ang kok robo payang to khatani sagni am bogai sajagya next time bo kaham okay hambai thank you so much takok nungle biang rong ningkha para rokha bojaka ningkha please sagra de kisa ano 20 views. Thank you so much. Thank you all my dear friends. So ang toni sinai bisi kok sanani bokai tom hang to kabakawo kok sanani musu ya hai mane tom sanani tabuk sagni kok okhole hai to katinita kan viewers song. So okay finally jotono ang hor kaham ya pharo ani khabai takok tai bukuk song no kaham tonglai jate kaham ka kok sanai next time bo full kok sanai kaham ka nai thoka kok khlainai ingkai kaham kok nomorok bo wan suga konai chungo dino kaham kok selainai okay tapta clear jotono hor kaham ani viewers takok tai bukuk song no do pizza jotono ke tham like comments kare ke jotono tham kare please do eke manji tamono sakadara ang mungsabo sali eteni tai kok tani male tini kicha sorry chaje gan to khani bo ingkai bukuk ni bokok payang to ka sanani bagoi ingkai tek takuk sungbo ke bo comments khenani bo koroi tini ingkai norok comments khaya ingkai ang kuno kok bo sathok ya angguta ingkai norok comments khaya khai chi ang kok saimano o comments chi tuya kono kok okhor bukungni otherwise ang kok okhor jango ingkai anyway no problems ani viewers song next time bo kok selainai tini amo kicha sori chaje yango ingkai mesa panji nung ani channel ketal ingkai please like khlai di ingkai ani channel kicha subscribe khanaba ta pok di subscribe khamani pore bell icon click khanaba ko ta pok di ingkai ang Mia by tini ang koyekta video short video ang viral khaika norok naidi enjoy khaidi ang bahaikai masa ekdom masa rong sugota ekdom super dancer haikai akhana keja misa joking khaya konai tamane short video banok na gana hene banok mane te kosta ya ingkai bas keja short video banok na khata bos michi ingkai nai norok bo norok koi jao nai di keja misa ingkai nai ekone command so khaidi chaja kangkaba chaja to tom chaja nei ba tungle dan sardi ba hino hai de bana kita nukha mane tongthoka masana muja kita musai phung musai dikha chaja che to kita dong ro mazak ro khaga kita entertainment ro khaga ta okay kokore ingkai okay hor kaham takhok mithun okay hambai nono bo belana hambai jotto ani viewers song ani channel no subscribe khlai jage ko hinkai ang koinane muchungo joto no subscribe khlai di tai aboni loge loge bell icon click khana bogoi ta pokjak di ang joto ani viewers takuk tai bukuk sono koi jao chung khoroksa support khaya kai chung te sabono support khainai chung joto na palbak sakai support khainai tapta kle bye bye thank you so much joto na hambai so bye bye